martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan, na mangaramoti ngulu nami sahat tutikyon. Naing tangi honon nami mahatam na badiai. Urupi jala pargugui mahami, asa takas sujalo hami, jala huat tusihami hatami. Amen. Horas madihita sude, huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamitata, di minggu napa 25 hodung Trinitatis, ima na tersurat di buku Sada Raja-Raja 10 mamuka sian ayat pitu sahatu ayat 10. Tapi utiu ma di rohata songonom ma didok. Dungi marhira satau lelengna marsik ma sungai ala soada robe udan ditanoi. Dungi Roma hatani Jahoba tu ibana songonon. Borhat maholao tu sarpat na mardonoko sidon. Maringana disi maho. Ida ma nunga hudokon sada parupuan na mabalu disi marmuduho. Dungi borhat ma ibana lao tu sarpat. Jadi dung sahat ibana tu harbangan ni hutai. Ida ma adong ma disi sada parupuan na mabalu na marsoban-soban. Dungi jauh-jauh ma si Elia madok tu nasida. Wa alap diau aiki otik di bagasan tabu-tabuon asa minum mau. Alai dung lao nasida naing mangalap jauh-jauh musai ibana madok tu nasida songonon. Wa buat diau saat topik sagu-sagu di bagasat tanganmu. Alai ninna parupuanima songon sitong na mangolu Jahoba de Batam danga dong sagu-sagu diau nanggosada daholan itak sapohul di bagasak kudon akup nimia kotik di bagasan guri-guri jala idama namar sobat-sobat doau asalawau palulihon itaki diau dohot di anaki asamangak kami na dua dungi matema. Alai ninna si Elia matu nasida. Unak ko mabiar. Lao maho. Baim masongon nanidokmu. Alai pauli diau jumolo siani sada sagu-sagu na mekmet. Jalaboan turuar diau. Dungpei asa pauli diho dohot di anakmu. Ai songonodo hatani Jahoba debatani Israel. Ia itak na di bagasak kudo dangolo sudah. Jalamiak na di bagasak guri-guri dang jadi marsik. Pai majupang ari haroro ni udan tongoson ni Jahoba tu sisik ni tanoon. Dungi lau ma parupuani dibae masongon na nidok ni si Elia gabe mangam manasida. Nang ibana nang parupuani rodi isi ni jabuna ari-ari. Ia itak na di bagasak kudon dangolo sudah. Jalamiak na di bagasak guri-guri dangolo marsik. Obar tuhata ni Jahoba naong pinabuana hian marhite sian si Elia. Ima sahana. Uria na hinaholongan ni Tuhata heado binege masa haleopotir na jolo di sadaluat. Dungi dibahen huriaima partangiangan. Martangiang manasida jala manopoti dosa sian nasarohana. Tutudo laos diari ido Roma udan mamornohi suasuanan gabe magoma haleon potiri. Ima patuduhon debatado mangaturhon sude parlangitan. Alai laos olo dotong dipake debata parlangitanon lau manguhum jolma namardosa. Songonima namasa diturpukon. Marmula do turpukon
sian uhuman ni debata tu bangso Israel ala ni balgani dosana. Dang jadi ro udah doh nabur logoniari masa leleng na tolu 1,5 tahun. Buasa logoniari dipilih debata laho manguhum bangso Israel ala didok rohani bangsoi dewa Baal nama na dianggap nasida sebagai dewa kesuburan mabahen gabe naniula. Ternyata dewa Baal tidak mampu melawan kekuatan Allah. Jadi pingok do di sadahuria sekitar di tahun 2001-2007 hampir tiap bulan adong ruas nahona RPP. Ala adong disi diluati kebiasaan molo gagal panen manang dang tubuh-tubuhan sada keluarga nang rumah tangga dipatupa ma ulaun margodang siar-siaron. Alani i dohonot tama hao to obolod do molo adong do pehita lao marsobba tu si. Ola jahuba ma natasobba jala taului. Ai ido debata natutu. Imana parjolo sepeopota sian berita ni si Eliaon. Taingok dopera poda na jot-jot dipake natoras laho paingoton anak konna dinalaho marsiajar manang dinalaho mangarato tunadeo. Didok patun hangoluan tois hamagoan. Patun lapatanna marparange na dinggan. Beradab, beradat, dan berbahasa yang sopan dan santun. Tois lapatanna angkuh, suka melawan dan pembangkang. Jadi molo didok patun hangoluan tois samagoan molo burju basar jalalabok roma hangoluan. Alai molo takang jala pangalo roma hamagoan. Tu pangalaho na songonima naing togihonon ni turpuk jamita sadariok kita. Imana ni odolhon marhite turpuk jamita sadarion. Atong songo dia mahita patu pahoni asabui hita marsilehon-lehon nang pe di bagasan hahurangak kita. Naparjolo tabereng ma diturpukon nanaing odol honon na tu hita asa unang ganggu hita taringot tungolu si ganopari. Nagumodangan masa di partikianon ganggu manang kuatir. Bohado masa depan na dohot perngoluon na alani ido diajar hot turpukot tu hita naing marsiajar hita sian perngoluon ni si Elia. Tung suhar-suhar ni namasa na dingolutta do na dipikiran ni jolma. Dipake debata laho patuduhon panarihonon na di jolma diturpukon. Bencana kelaparan ima sada situasi yang membangkitkan, yang mengakibatkan dangadong be roha marpanarihon tudongan. Jadi dina ditongos pidong debata pidong sigak madgobarhon pidong namokus sudedo di pesuda
Ima dipakai debata manarihon na posona si Elia. Dungi na paduahon janda sarpat dipakai debata laho manarihon si Elia. Janda ikon sisari honot todo nian. Hape diturpukon nama beludo manarihon naposoni Tuhani. Alani i aka amang inang ahurangata dan gabi manudati i laho marpanarihon tu aka narikot si sari honotta. Napaduahon naing ajaran ni turpukok kita ringgas martamue. Jala haringgason na martamuyon niojar ni haporsiota tu debata. Lebih hurang 2,5 tahun si Elia tinggal di luati. Jala ramangan ibana dohot na babalui, dohot anakon ni na babalui. Hape holas sapohul itak dohot miyak otik nama bohal ni na mabalui. Mangihuton pikiran ni na mabalui, dung habis itak si saotiki matema nasida. Hape 2,5 tahun nasida dipatuk si sapohuli. Nanidok na dakurang akalak na marpos ni roha tutuhani. Marhua sodo debata manarihon bohal ni naporsiai. Masa halongangani ala pangoloion ni parupuani dihatani debata. Alani i asal olo hita uduk mangoloi sudena ni dok ni debata pasti pasikoponna nasa narikot dihita. Alai nama sajot-jot tung torop dope akan naporsea na mabia. Ido ubain narumikot dinasida garejo sian naro tu gereja. Atong molo diodol hod diturpukona saringgas sita martamue puasa rikot martamue. Ahado nabui taulahon asaringgas sita martamue. Ahado mabaik kita dang ringgas. Molo didok di Asada Petrus 4 ayat sia hari kotor rohamuma marsi tamuyon unang marungutung. Dinasahali Roma sahalak doli-doli pangarit-arit tujabuni sahalak anak boru. Tung sederhana do pamakeon ni doli-dolion. Pangkasna pangkas pedek jala tung pakatayon na labok. Alai pitor didok oma ni anak borui ma. Ayah do karejom amang. Dungi dialusi doli-doli i. Songoni ma natulang marhais martuduk. Dungi marpikir ma oma ni boru-borui didok ma. Marpikir ma jolo molo songoni amang. Ai kebetulan nunga pinarohahon boru namion tu paribanna. Nunga pinaorohon ibana tu paribanna. Lapatan na dijodohon tu paribanna. Doli-doli i mulak balging ma siat jabu ni anak borui. Sabulat dukon ni Roma muse sahalak doli-doli. Parlente bajuna arga jala uli marsedan sadok sian penampilan betul ma meyakinkan. Dungi disukun omak ni anak borui ma. Ado karejom amang. Roma doli-doli i mangalusi.
general manager di sada perusahaan ekspor impor do natulang nina. Dungi pitor dia lusi omak ni anak borima. Pitor minar buhina. Pitor ditamuei macai denggan. Jala diservis habis-habisan. Atong pohado rencanamu. Nina mamuse. Adi gamma pasautommu bogasmu tu barukon. Alai doli-doli i didok mamangalusi. Jolo husukum ma oma dana tulang nina. Dung saminggunai Roma muse doli-doli pangaririt na perjului na sederhana. Alai mersidan. Dungi didok omak naima. Ai bohado didok eda. Didok doli-doli ima. Sudah ma natulang. Ai nunga di paoroh kamu HP paribanon tu pariban. Ai doli-doli na perjului do au natulang na berbaju sederhanai. Didok natulang nauji nunga di paoroh kamu HP borumu naon tu paribanna. Ujungna gabi songonna mai lama omak ni boru-borui. Alani i nanaing dohonon ni turpukon tu hita amanginang. Unang ma si ida bohi ita. Manangi sepe naro martamue tu jabuta taharinggas somma partamueon. Ni ojar ni hapor seota tu debata. Amen. Martangiang maita. Maulia tema diho Tuhan debata. Nama ngalehon partikia dihami manangi hokatam nabadiai. Suatom mabagas atami dingulunami. Asa tong manangape na hubolusami di pardalanan dingulunamion. Manotok kami porsea. Holan tuho. Asima roham Tuhan. Amin.